Ulama-ulama telah berada dalam partai semua, ada yang sedang Meunurot lôn, apabila ulama-ulama nyoe ka geuterjunkan dalam dunia politik, nyan beurarti gobnyan na saboh misi dan tujuan droe geuh. Ya, pasti visi dan misi ulama untuk geutegakkan syariat Islam, untuk geupeugét nanggroe. Na nyang ureuëng komplain meusé ipeugah hanjeuet meupolitik ulama. Nyan meunurot peumikiran lôn salah. Nyan adalah politik seunok ho geuronyoe. Jipeugah ulama, ulama hai bi meupolitik, mangat jeuet dipolitik jih. Mangat jeuet ilmu politik jih, jipasoe teuk nyang kon-kon dum keunan. U nanggroe hana soe bantah. Kenapa kon? Hana ureuëng nyang teupeue huköm di dalam staf negara. Maka uroe nyoe, nyoe bak peundapat pribadi lôn, siap kudukung ulama. Kenapa kon? Nyang geukheun tapeujok nanggroe bak jaroe ulama nyang kheueh lagée nyan. Peujok nanggroe bak ulama kan berarti tacok nanggroe tagulam tajok keu ulama, kan lagée nyan. Tajok kuasa bak gobnyan. Tabi peuluweueng keu gobnyan. Bu ureuëng nyan nyang kuasai legislatif, bu ureuëng nyan nyang kuasai eksekutif. Karena ureuëng nyan ka leubeh meungeutahui, ka geuteupeue huköm. Hana mungken salah. Meunyoe beupedoman keupada Al-Quran, hadis, ijma dan qiyas, nyan hana mungken salah. Makanya saboh keuseumpatan, meunyoe apabila ulama-ulama nyoe ka geuterjun dalam dunia politik, pasti tujuan jih untuk gét, hana mungken untuk brok. Karena Aceh nyoe na ibi hak istimewa untuk mengatur diri sendiri. Bisa mengatur diri sendiri, na pemerintah droe. Jadi bah geuatô lé ureuëng nyoe. Daripada jiatô lé peureté mafia-mafia, di peureté bandit-bandit dari luwa nanggroe, leubeh gét kali nyoe bah tajok bak ureuëng nyan. Soe mantong lôn kudukung. Hana meucéh abi lam pisang, hana meucéh po nyoe po jéh, saban mandum.